Welcome back to APSC. আজি আমি আজিৰ দিনটোৰ নিউজপেপাৰ সমূহত পাব্লিছ হোৱা ইম্পৰ্টেন্ট নিউজ আৰ্টিকলছ বা ইস্যুজ সমূহৰ ওপৰত আলোচনা কৰিম। আশা কৰো আপোনালোক সকলো উপকৃত হয়। So আজি আমি আলোচনা কৰিবলৈ লোৱা নিউজ সমূহৰ ভিতৰত প্ৰথম আৰ্টিকলটো আমাৰ আছে প্ৰায়বিলাক নিউজ পেপাৰতে আজি প্ৰথম পেজত এই নিউজটোৰ ওপৰত আৰ্টিকল পাব্লিছ হৈছে নিউজ পাব্লিছ হৈছে ইকনমিক সাৰ্ভে 2025-26 যেহেতু কালি আমাৰ ইকনমিক সাৰ্ভে দিয়া হৈছে কালি আমাৰ ইকনমিক সাৰ্ভে টেবল হৈছে পাৰ্লিয়ামেন্টত সো আজি গুটেই কেইখন নিউজ পেপাৰতে আমি এই ইকনমিক সাৰ্ভে 2025 ৰ ওপৰত আমি নিউজ দেখিবলৈ পাইছো সো ইয়াৰ ওপৰতনো কেনেকুৱা কালিনো হে ইকনমিক সাৰ্ভে খনত হে ডকুমেন্ট খনত কি ধৰণৰ আমাক ডেটা বা ফ্যাক্টস দিয়া আছে তাৰে এটা আমি হাইলাইট চাম যেহেতু ইকনমিক সাৰ্ভে বুলি ক'লে এটা বহুত ডাঙৰ ডকুমেন্ট হয় হেখন হে গুটেই কেইখন আমি ইয়াত পঢ়াটো সম্ভৱ নহয় তাৰে ভিতৰৰ কেইটামান ইম্পৰ্টেন্ট যোনবিলাক ফ্যাক্টস আছে বা ডেটা আছে হেখিনি আমি সাম আজি আলোচনা কৰিম অলপ হাইলাইটস খিনি আমি চাবলৈ চেষ্টা কৰিম ঠিক আছে সো আমি যদি চাও ইকনমিক সাৰ্ভেৰ কালিৰ যোনখিনি ডেটা বা ফ্যাক্টস আছে বা যোনখিনি কালিৰ সাৰ্ভেখনত দিয়া হৈছে তা সেই বস্তুখিনিলে যোৱাৰ আগতে আমি অলপ ইকনমিক সাৰ্ভেৰ ব্যাকগ্ৰাউণ্ড বা হিষ্টৰিকেল ব্যাকগ্ৰাউণ্ড বা ইনষ্টিটিউচনেল কনটেক্সট যোনখিনি হয় সেইখিনি অলপমান চাম ঠিক আছে সো যদি ইকনমিক সাৰ্ভে বুলি কওঁ আমি origin কেতিয়া হৈছিলে first economic survey of India was presented in 1951 so প্ৰথম ইকনমিক সাৰ্ভে প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে ইকনমিক সাৰ্ভেখন কেতিয়া আৰম্ভ হৈছিলে কেতিয়া was presented in 1951 ৰ প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে ইকনমিক সাৰ্ভে প্ৰেজেন্ট কৰা হৈছিলে decoupling the budget until 1964 it was presented along with the union budget since then it has been de-linked and is presented a day before the budget to provide the necessary context authorship it is prepared by economics division of the Department of Economic Affairs Ministry of Finance under the overall guidance of the Chief Economic Advisor so yet ki dia ase junto economic survey ase economic survey arambho hoisile 1950 to 1951 ত ঠিক আছে economic survey প্ৰথমবাৰ কাৰণে প্ৰেজেন্ট কৰা হৈছিলে 1950-51 ত তাৰ পিছত হেখিনি সময়ৰ পৰা 1964 লৈকে economic survey আৰু বাজেটখন একেলগে প্ৰেজেন্ট কৰা হৈছিলে কিন্তু কি কৈছিলে 1964 ত বাজেটৰ পৰা ইউনিয়ন বাজেটৰ পৰা ইকনমিক সাৰ্ভেখন ডিকাপল কৰা হৈছিলে মানে বেলেগ কৈ ইকনমিক সাৰ্ভে আৰু বাজেটটো প্ৰেজেন্ট কৰিবলৈ আৰম্ভ কৰিছিলে ঠিক আছে সো প্ৰশ্ন আহিব পাৰে যে প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে ইকনমিক সাৰ্ভে কেতিয়া প্ৰেজেন্ট কৰা হৈছিলে তেতিয়া হ'ব কি হ'ব আমাৰ 1950 to 1951 and তাৰ পিছতে 1964 ৰ সময়খিনিলৈকে ইকনমিক বাজেট আৰু ইকনমিক সাৰ্ভে একেলগে প্ৰেজেন্ট কৰা হৈছিলে আৰু 1964 ৰ পৰা ইকনমিক সাৰ্ভে আৰু বাজেট বেলেগ কৰি দিয়া হৈছিলে বাজেট অহাৰ এদিন আগতে ইকনমিক সাৰ্ভে প্ৰেজেন্ট কৰা হয় হেই তেতিয়াৰ পৰা 1964 ৰ সময়ৰ পৰা ঠিক আছে এতিয়াও ইউজুৱেলি যোনদিনাখন বাজেট আহে তাৰে আগদিনাখন ইকনমিক সাৰ্ভে প্ৰেজেন্ট কৰা হয় বাট এবাৰ অলপ যেহেতু ফেব্ৰুৱাৰী 1 তাৰিখ বা 2 তাৰিখ এনেকুৱাকে আহে বাজেট তো তাৰ 31 তাৰিখে ইকনমিক সাৰ্ভে আহে বাট আজি অলপ মাজত 2 দিন মান আগত আমাৰ ইকনমিক সাৰ্ভে আহি গৈছে এবাৰ বাট হেখিনি আপোনালোকে মেইন যোনখিনি ইম্পৰ্টেন্ট বস্তু আছে মনত ৰাখিবলগীয়া এইখিনি হল 1951 ৰ প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে প্ৰেজেন্ট কৰা হৈছিলে ইকনমিক সাৰ্ভে আৰু তাৰ পিছতে 1964 ৰ পৰা ইকনমিক সাৰ্ভে আৰু বাজেটটো ডিকাপল কৰা হৈছিলে মানে বেলেগ কৈ প্ৰেজেন্ট কৰিবলৈ আৰম্ভ কৰিছিলে আৰু তাৰে পিছত যদি ইম্পৰ্টেন্ট আমি চাও প্ৰিপেয়াৰ্ড বাই বাজেট ইকনমিক সাৰ্ভে কোনে প্ৰিপেয়াৰ্ড কৰে বাই দা ইকনমিক ডিভিজন অফ the Department of Economic Affairs তো বহুতৰ কাৰণে হেতু কনফিউজন থাকিব পাৰে যে ইকনমিক সাৰ্ভেখন কোনে প্ৰেজেন্ট কৰে যে ফাইনান্স মিনিষ্টাৰে যেহেতু তাতে টেবল কৰে তো যদি আমি চাও যে
মিনিষ্ট্ৰি অফ ফাইনেন্স মিনিষ্ট্ৰি অফ যদি আমাৰ অপশ্যনত দিয়া থাকে যে মিনিষ্ট্ৰি অফ ফাইনেন্স বুলি যদি দিয়া থাকে মিনিষ্ট্ৰি অফ ফাইনেন্স বুলি দিয়াৰ লগে লগে আমাৰ এনেকুৱা হ'ব পাৰে যে মিনিষ্ট্ৰি অফ ফাইনেন্সে কি কৰে প্ৰিপেয়াৰ কৰে ইকনমিক বাজেটখন কিন্তু তেনেকুৱা নহয় ইকনমিক সাৰ্ভেখন কোনে প্ৰিপেয়াৰ কৰে ইকনমিক ডিভিজন অফ দ্য ডিপাৰ্টমেণ্ট অফ ইকনমিক এফেয়াৰ্ছ যোনটো নেকি এটা ব্ৰাঞ্চ হয় মিনিষ্ট্ৰি অফ এটা উইং হয় মিনিষ্ট্ৰি অফ ফাইনেন্সৰ আণ্ডাৰ দ্য অভাৰঅল গাইডেন্স অফ চিফ ইকনমিক এডভাইজাৰ সেইটো সুধিব পাৰে আণ্ডাৰ হুজ গাইডেন্স ইকনমিক সাৰ্ভে ইজ প্ৰিপেয়াৰ্ড তো কাৰ গাইডেন্সত চিফ ইকনমিক এডভাইজাৰ চিফ ইকনমিক এডভাইজাৰৰ গাইডেন্সত ইকনমিক ডিভিজন অফ ডিপাৰ্টমেণ্ট অফ ইকনমিক এফেয়াৰ্ছে ইকনমিক সাৰ্ভে প্ৰিপেয়াৰ্ড কৰে ঠিক আছে সো প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে 1950 পৰা 51ত ইকনমিক সাৰ্ভে প্ৰেজেন্ট কৰা হৈছিল তাৰ পিছত 1964 লৈকে বাজেট আৰু ইকনমিক সাৰ্ভে একেলগে আহিছিল আৰু তাৰ পিছতে 1964ৰ পৰা বাজেট আৰু ইকনমিক সাৰ্ভে বেলেগ বেলেগকৈ আহিবলৈ ললে সো এইখিনি ইম্পৰ্টেন্ট facts about economic survey so এখিনি আপোনালোকে ভালকে মনত ৰাখিব লাগিব সো কালিৰ যদি আমি ইকনমিক সাৰ্ভেখন চাওঁ তাৰে মেইন হাইলাইট খিনি কি আমি কোনখিনি বস্তু এক্সাম পাৰ্সপেক্টিভত বা আমি অলপ জানি থোৱাটো ইম্পৰ্টেন্ট হয় যেহেতু ইকনমিক সাৰ্ভে মোষ্টলি আমাৰ আমি যদি চাওঁ যোনবিলাক এক্সামৰ কাৰণে প্ৰিপাৰেচন কৰি আছে আমাৰ কাৰণে খুবেই ইম্পৰ্টেন্ট হয় যেহেতু আমি মেইনছ যদি সিভিল সাৰ্ভিসৰ কাৰণে আপুনি প্ৰিপাৰেচন কৰি আছে মেইনছত খুবেই কাম আহে এইবিলাক ডেটাবিলাক তো আমি এটা ডেটা ভালদৰে মনত ৰখাটো খুবেই ইম্পৰ্টেন্ট সো ইয়াতে আমি বহুত ভিতৰলৈ গৈ পিনি ইকনমিক সাৰ্ভেটো আলোচনা নকৰো জাস্ট যোনখিনি ইম্পৰ্টেন্ট ফ্যাক্টস আছে বা ডেটা আছে যোনখিনি কালিৰ হাইলাইটস আছে সেইখিনি অলপ আমি ৰিভাইজ কৰিম ইয়াতে ঠিক আছে So, key highlights of the economic survey 2025-26 growth projection ki diya hoise financial year 26 current year to real GDP growth estimated at 7.4 to hudibo pare advance hudibo pare je real jonto GDP growth ase hetu kiman estimate kora hoise for financial year 26 for financial year 26 the real GDP growth is estimated at 7.4% ঠিক আছে Financial year 27 or next financial year is projected growth range of 6.8% to 7.2. So, etia current or current financial year 26 or projection kiman hoy 7.4 for the next financial year 27 there projection to hoise 6.8 to 7.2%. Medium term potential upgraded to 7% from the previous 6.5%. ঠিক আছে এইখিনি আসলে important growth projections by economic survey presented yesterday then global context jodi some external challenges global context and external challenges trade risk global context jodi ami saw ba external jonkhini challenges ase amar indian economy er karone heikhini ki hoy trade risk ki ase India maintains its status as the world's fastest growing major economy despite global volatility and trade risk to iman khini global volatility hoi thokar pisoto iman uthal putal hoi thokar pisoto ki hoise trade risk iman hoi thokar pisot iman war hoi ase kiba hoi ase gute world to tar pisoto amar India ki korise maintains its status as the world's fastest growing major economy so etio amar status to the world's fastest growing major economies bilakor bhitorot India is maintaining its status as the world's fastest growing economy so major economy boli ami economies boli kole ba economy boli kame kun kekhon country kom major economies are those countries in G20 jiman kekhon country ase he countries bilako me major economy boli ko major economies boli ko out of those countries India is maintaining its status as the world's fastest growing economy since last 5 years. So, koise je trade risk thokar pisoto global volatility thokar pisoto India nijor economic status to maintain koribo parise as the world's fastest growing major economy. Thik ase US tariff এবিলাক হল এক্সটাৰ্নাল চ্যালেঞ্জ বাহিৰৰ পৰা আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ নিজৰ ভিতৰৰ এবিলাক প্ৰবলেম নহয় বাহিৰৰ প্ৰবলেমৰ কাৰণে আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ ইকনমিক সিচুৱেচনটো কন্ডিশনটো কেনেকুৱা হৈ আছে সেইখিনি আমি ইয়াতে চাই আছো the US has imposed its highest tariffs 50% যেতে USA আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ ওপৰত হাইয়েষ্ট tariff ইয়াৰ এতিয়ালৈকে যিমানখিনি tariffs impose কৰিছে
সকলোতকৈ highest 50% tariff imposed কৰিছে on certain Indian goods. So কিছুমান Indian goodsত USA 50% tariff imposed কৰিছে. This has led to the rupee falling by 5%. তাৰ ফলত আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ যোনটো ৰূপী হয় যিহেতু আমাৰ ইণ্ডিয়ান ৰূপী উইক হৈ গৈ আছে বুলি কয়তো এইটো এটা ৰিজন হয় যে হাই টাৰিফৰ ফলত আমাৰ ইণ্ডিয়ান যোনটো ৰূপী হয় falling by 5%, which is the survey describes as a currency punching below its weight, undervalued relative to fundamentals. ঠিক আছে? So, এয়া আছিলে global context বা external challenges, the situation right now in Indian economy. ঠিক আছে? So next, fiscal policy and reforms. Fiscal policy and reforms kini ami jodi sao, fiscal consolidation. The government is on track to reach a fiscal deficit target of 4.4% GDP for 2025-26. Amar India ki try kori ase to a fiscal deficit target of 4.4% of GDP track to reach a fiscal deficit target of 4.4% of GDP for 2025 and 26. Tax and labor reforms, labor reforms jodi ami saw to counter tariff impacts, the government has cut GST rates. যেহেতু tariff আমাৰ যোনবিলাক tariff impacts পৰি আছে আমাৰ ইণ্ডিয়াত তো সেই tariff impacts খিনি counter কৰিবলৈ what Indian government has done is to কি কৰিছে has cut GST rates বিলাক কাটি দিছে, raise the income tax threshold and overhauled labor laws to reduce complications burdens. Trade agreements or কথা আমি যদি চাওঁ concluded four free trade agreements recently এখন তো আমি চাইছো এতে a mega deal with the European Union. ঠিক আছে, a mega deal with the European Union. আমি পৰহি newspaper analysis আমি আলোচনা কৰিছিলো the free trade agreement with বা between EU বা European Union and India. ঠিক আছে, it was a mega deal. ঠিক আছে, আৰু কি বুলি তাক টাৰ্ম কৰা হৈছিলে mother of all deal. So ইউৰোপ আৰু ইণ্ডিয়াৰ মাজত যোনটো ৰিসেন্ট ডিল হল সেই ডিলটোক mother of all deal বুলি কয় আৰু এইটো হৈছে এটা মেগা ডিল আছিলে between India and EU. ঠিক আছে, next macroeconomic stability. যদি macroeconomic perspective আমি যাওঁ তাৰ stability টো কেনেকুৱা হৈ আছে? The inflation remains low and anchored, noted as Goldilocks. এবিলাক টার্ম আমি মনত ৰাখিব লাগিব। Goldilocks কি হয়? Moment by some expert. কি কৈছে? আমাৰ inflation to remains low and anchored. আমাৰ inflation to remain inflation low হৈ আছে আৰু কিছুমান এক্সপাৰ্টে কি কৈছে? এই মোমেন্টক এই সিচুৱেশনটো কি কৈছে? Goldilocks moment. Goldilocks moment মানে হল যোনটো নেকি ব্যালেন্সড ইকোনমি, মানে বহুত বেছি বেয়াও নহয় বা বহুত বেছি ভালো নহয়। আমি যে কয় ইনফ্লেশন বহুত বেছিও হৈ যোৱা নাই আৰু বহুত বেছি কমো হৈ যোৱা নাই, বহুত বেছি ওকে সো বহুত বেছি গ্ৰোথ হোৱা নাই যাৰ ফলত নেকি আমাৰ ইনফ্লেশন বহুত বাঢ়ি গৈছে বা বহুত গ্ৰোথটো ৰখিও যোৱা নাই। ঠিক আছে, যাৰ ফলত আনএমপ্লয়মেন্ট হৈ গৈছে মানে ৰিসেশন এনেকুৱা টাইপৰ আমাৰ সিচুৱেশনটা অহা নাই। তো ব্যালেন্স ইকোনমি বুলি ক'ব বিচাৰিছে কিছুমান এক্সপাৰ্টে, যোনটো সিচুৱেশনক আমি কি বুলি কওঁ? Goldilocks বুলিও কওঁ। ঠিক আছে, balance sheets. Financial health of both corporate firms and household has improved. Both corporate and household firms are financial health improve hoise. Then consumption demand remains resilient, serving as a primary driver of current 7.4% growth. So consumption demand resilient hoise and serving as a primary driver of current 7.4% growth. Current যোনটো আমাৰ 7.4% growth আছে তাৰে মেইন ড্ৰাইভাৰ কোন বুলি কৈছে? consumption demand. আমাৰ স্পেসিফিক্যালি আমি যদি কওঁ আমাৰ ডমেস্টিক কনজাম্পশন টা মেইন ড্ৰাইভাৰ। ঠিক আছে, consumption demand remains resilient, serving as a primary driver of the current 7.4% growth. So sectoral and social insights যদি চাওঁ, additional context আমি যদি চাওঁ, industrial growth কেনেকুৱা হৈছে? Industry gross value added GVA grew by 7.7% in first half of financial year 26 of GVA of industry কিমান হৈছে? 7%. Then employment কেনেকুৱা হৈছে? Gig workforce stands at 1.2 crore with 40% earning under 15,000
per month, highlighting the need for minimum wage reforms in unorganized sector. ঠিক আছে? Logistic, Indian Railways identified as the backbone of freight with 96.4% of the dedicated freight corridor network now commissioned. So our Indian Railway backbone of freight corridor freight বুলি কৈছে with 96.4% of dedicated freight corridor network now commissioned. কিমান commission কৰা হৈছে dedicated freight corridor 96.4%, যাৰ কাৰণে নেকি Indian Railway আমাৰ freight যোনটো backbone of freight বুলি কোৱা হৈছে ঠিক আছে So, এই টপিকটোৰ ওপৰত যেহেতু আমি কেইটামান ইম্পৰ্টেন্ট ফ্যাক্টস বা ডেটা বা হাইলাইটস আমি চালো এই আৰ্টিকেলটোৰ পৰা তো ইয়াৰ পৰা এক্স্যাক্টলি তাৰ ভিতৰৰ পৰা কোৱেশ্চন বুলি নহয় তো ইয়াৰ ৰিলেটেড আমাৰ প্ৰিলিমছত হোক বা বেলেগ কম্পিটিটিভ এক্সামছ বিলাকত আমাৰ কোৱেশ্চন অহাৰ সম্ভাৱনা আছে তাৰ এটা প্ৰবেবল কোৱেশ্চন আমি ইয়াতে লৈ আনিছো আহিব পাৰে যে হু ইজ দ্য প্ৰিন্সিপাল এডভাইজাৰ টু দ্য গভৰ্ণমেণ্ট অফ ইণ্ডিয়া অন ইকনমিক মেটাৰ্স প্ৰিন্সিপাল এডভাইজাৰ to the government of India on economic matters and oversees the preparation of the economic survey. So, jun bilak economic matters hoy government of India and preparation of economic survey khune advise kore. Who is the main advisor? Who is the principal advisor? Ami jehetu alochona korisilu hoy ne article jen me discuss kori aslo background tor kotha eti ami alochona korisilu kun buli koisilu finance secretary neki RBI governor chief economic advisor or controller and auditor general of India ei sariota option or bhitor correct answer to kuntu hobo so amar correct answer to hobo chief economic advisor so chief economic advisor is the principal advisor to the government of India on economic matters and also oversees the preparation of the economic survey. Okay. So today's next topic, azir next issue to hoise ba next topic to hoise amar UN Security Council or uporot eta article ahise The Hindu, the India appreciates US addressing Gaza crisis. India appreciate korise US addressing Gaza crisis. Gaza crisis or uporot USA, ঠিক আছে USA junto address korise India is appreciating it, ঠিক আছে So ইয়াত আমাৰ কি লিখা আছে আমি অলপ কি আৰ্টিকেলৰ পৰা আমি বুজিব পাৰিলো বা কি বস্তু আমাৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেন্ট হয় সেইখিনি আমি এতিয়া আলোচনা কৰিম So আমি যদি United Nations Security Council যোৱাৰ আগতে অলপ আমাৰ ইয়াৰ আমি ব্যাকগ্ৰাউণ্ডটো চাম এটোনো কি হয় United Security Council কি হয় So আমি যদি কওঁ যে after World War II পিছত কি হৈছিল in 1945 তাৰ পিছত বহুত টেনশন আছিল World War II সময়ত হয়নে তাৰ পিছত যে World War II হৈ গল তাৰ পিছত আমাৰ ওয়াৰ্ল্ডত মানুহ বিলাকে ভাবিলে যে লিডাৰ্স সকলে ভাবিলে যে আমাৰ এটা ষ্টেবিলিটি লাগে পিস লাগে সিকিউৰিটি লাগে অল ওভাৰ দ্য ওয়াৰ্ল্ড সো সবে মিলি পিনি কি কৰিলে বহুত কেইখন কান্ট্ৰিয়ে মিলি পিনি ভাবিলে যে এটা অৰ্গানাইজেচন আমি ফৰ্ম কৰিম আৰু সেই অৰ্গানাইজেচনটোৰ নাম হ'ল UN ঠিক আছে UN so United Nations বুলি এটা অৰ্গানাইজেচন ফৰ্ম কৰিলে in 1945 ত ফৰ্ম কৰিলে United Nations to secure peace stability or security in the nation ঠিক আছে আমাৰ in the world security peace or stability আনিবৰ কাৰণে কি কৰিলে United Nation ফৰ্ম কৰিলে in 1945 so ইয়াৰ আন্ডাৰত বহুতখিনি উইং আছে বা ব্ৰাঞ্চেছ আছে so আমি যদি কওঁ United Nations or UN or main organ আমাৰ 6টা আছে that 6 main organs of UN so the 6 main organs of US কি হয় UN কি হয় sorry not US UN United Nations are 6 main organs hoise International Court of Justice Trusteeship Council Security Council Economic and Social Council Secretariat General Assembly so sabotke important boli gute keita important hoy but sabotke ami jodi huni thaku newsot pray ami huniye thaku eta hol General Assembly hoy na United Nations General Assembly jone ki main policy making body of United Nations ঠিক আছে তাৰ হেডকোয়াৰ্টাৰ কোড আছে নিউ ইয়ৰ্কত সো ইউনাইটেড নেশনছৰ যদি হেডকোয়াৰ্টাৰ হুদে কোড আছে বুলি ক'ব লাগিব আমি ইউনাইটেড নেশনছৰ হেডকোয়াৰ্টাৰো আছে নিউ ইয়ৰ্কত তো তাৰে বেলেগ যোনবিলাক আমাৰ অৰ্গানছ আছে অৰ্গানছ বিলাকৰ হেডকোয়াৰ্টাৰো বেলেগ কি আছে বাট আমি যদি চাওঁ যে 6টা
ছটা অৰ্গেনছৰ ভিতৰত আমি যদি চাওঁ পাঁচটা অৰ্গেন জেনেৰেল এছেম্বলি সেক্ৰেটাৰিয়েট ইকনমিক এণ্ড ছ'চিয়েল কাউন্সিল সিকিউৰিটি কাউন্সিল এণ্ড ট্ৰাষ্টিশ্বিপ কাউন্সিল এই পাঁচটা অৰ্গেনছৰে হেডকোৱাৰ্টাৰ ক'ত আছে USA আছে নিউয়ৰ্কত আছে তাৰপিছতে আমাৰ এটা অৰ্গেন ইণ্টাৰনেশ্যনেল কৰ্ট অফ জাষ্টিছৰ হেডকোৱাৰ্টাৰ ক'ত আছে ইণ্টাৰনেশ্যনেল কৰ্ট অফ জাষ্টিছৰ হেডকোৱাৰ্টাৰ আছে দ্য হেগ নেদাৰলেণ্ড সো এনেকৈ মনত ৰাখিব যে ইউনাইটেড নেশ্যনছ ফৰ্ম হৈছিলে আফটাৰ ৱৰ্ল্ড ৱাৰ II in 1945 to keep peace, to secure peace, stability and security in the world. ঠিক আছে ইয়াৰে ছটা অৰ্গেনছ আছে প্ৰিন্সিপাল অৰ্গেনছ আছে ছটা প্ৰিন্সিপাল অৰ্গেনছ হৈছে ইণ্টাৰনেশ্যনেল কৰ্ট অফ জাষ্টিছ ট্ৰাষ্টিশ্বিপ কাউন্সিল সিকিউৰিটি কাউন্সিল ইকনমিক এণ্ড ছ'চিয়েল কাউন্সিল সেক্ৰেটাৰিয়েট এণ্ড জেনেৰেল এছেম্বলি তো এই ছটা মেইন প্ৰিন্সিপাল অৰ্গেনৰ ভিতৰত বাকী পাঁচটাৰ হেডকোৱাৰ্টাৰ আছে নিউয়ৰ্কত ইন US আৰু অনলি এটা ইণ্টাৰনেশ্যনেল কৰ্ট অফ জাষ্টিছৰ হেডকোৱাৰ্টাৰ আছে দ্য হেগ ইন নেদাৰলেণ্ড ঠিক আছে so this was about United Nations then আমি particularly আজিৰ ভিডিঅ'টোত আমি সিকিউৰিটি কাউন্সিলৰ কথা পঢ়িম so security council কি হয় security council is a principal organ of UN security council of total 15 member states থাকে 15 member থাকে তাৰে 5 কি থাকে permanent member থাকে 5 permanent member and 10 non-permanent member so 5 permanent member আমাক খুদিব পাৰে যে total member কিমান আছে United Nations Security Council তেতিয়া আমি ক'ব লাগিব there are total 15 members in the United Nations Security Council তো তাৰে ভিতৰত 5 members are permanent and 10 members are non-permanent যদি permanent 5 memberer কথা কওঁ that 5 permanent member countries are US Russia China France and UK কি হয় US France Russia China and UK এই পাঁচোখন কান্ট্ৰি হৈছে United Nations Security Councilৰ permanent member তেওঁলোকৰ ওচৰত veto power থাকে এই পাঁচোখন কান্ট্ৰিৰ লগত veto power থাকে আৰু other 10 countries are non-permanent members যোন কেইখন নেকি every year পাঁচখন country appoint কৰা হয় as a non-permanent member for term of 2 years তো তেওঁলোকৰ term কিমান হয় 10খন non-permanent members ৰ terms কিমান হয় তেওঁলোকৰ terms হয় 2 years for 2 years তেওঁলোকক elect কৰা হয় আৰু every 1 year member change কৰা হয় ঠিক আছে so this was about United Nations and United Nations Security Council যাৰ বিষয়ে আমি অলপ যাৰ ওপৰত আজি আৰ্টিকল আহিছে নিউজ পেপাৰত so UN Security Council resolution 2803 so there was a resolution pass কৰিছিলে UN for peace keep peace in Gaza হে ৰিজলিউশনটো কি কৰিছিলে হে ৰিজলিউশনটো আমাৰ ইণ্ডিয়াই সাপোৰ্ট কৰিছে ঠিক আছে সো আমি যদি চাওঁ কি আছিল এই ৰিজলিউশনটো The resolution was adopted in November 2025. Resolution to November 2025 but adopt korisile comprehensive plan. It endorsed US President Donald Trump's comprehensive plan to end the Gaza conflict. Gaza conflict juntu asle hetu end koribo karone eta comprehensive plan asile a resolution to then de-radicalization and demilitarization of Gaza Strip, de-radicalization and demilitarization of the Gaza Strip, economic redevelopment for the benefit of the Gazan people. যেহেতু গাজাত বহুতখিনি বস্তু destroy হৈ গৈছে বহুত chaos হৈ গৈছে already তাতে তো সেই বস্তুখিনিত গুছাব কাৰণে তাতে পিস আনিব কাৰণে কি কৰিছিলে দিস radicalization বা demilitarization কাৰণে গাজা ষ্ট্ৰিপৰ কাৰণে ৰিজলিউশন আনিছিলে also economic redevelopment of the benefit of Gazan people. Board of Peace established korisla the resolution establishes a board of peace to serve as transitional administration. Board of Peace to as a transitional administration hisabe ki korisile establish korisile. India's official position on Gaza and Palestine. India's official position ki hoy ei Gaza aru Palestine matter amar India jonto official position hoy hetu ki hoy support for statehood thik ase India reaffirmed its long-standing and consistent support for a sovereign, independent and viable state of Palestine living in
peace and security with Israel. So hodai peace and security logot amar India stand hoi thake. So India reaffirm its long standing and consistent and long standing support for a sovereign, independent and viable state of Palestine. So India is in support of sovereign, independent and a viable state of Palestine. ঠিক আছে? Historic recognition. Ambassador Harris highlighted that India was the first non-Arab country to recognize the state of Palestine in 1988. So 1988 India প্ৰথমখন non-Arab country আছিলে যোনে নেকি Palestine as a country কি কৰিছিলে Arab country recognize কৰিছিলে in 1988 যেহেতু এতিয়াও Palestine বহুত কেইখন country as a country কি নকৰে recognize নকৰে তাৰে ভিতৰত আমি যদি ইন্ডিয়া কেতিয়া আমি recognize কৰিছো in 1988 the Palestine as a country recognize কৰিছো and we were the first non-Arab country to recognize Palestine as a country ঠিক আছে Two-state solution. India continues to advocate for a negotiated two-state solution. Two-state solution ki hoy? Proper two-state, independent two-state. Jot as a Israel and Palestine are the proper two-state solution or karne amar India ki korise advocate kore as the only way to achieve lasting peace in West Asia. West Asia jehetu bahut tension hoy thake over the time. So India always advocates for a two-state solution to establish peace, long-term peace in West Asia. Dialogue and diplomacy. India emphasized that the means to achieve this end is through dialogue and diplomacy. Only dialogue and diplomacy through the ki koribo pare achieve koribo pare end to kuntu and lasting peace in West Asia ba jonkhini me two-state solution ase hekhini bostu. Rejecting violence as a solution. A war ebilak bostu bad di violence bad di ami dialogue and diplomacy through the to the end manela long lasting peace in West Asia ami ki koribo paro achieve koribo paro So stance on terrorism and security and security upon stance ki hodai obviously zero tolerance for terror India always advocates for zero tolerance on terror. The ambassador explicitly stated that terrorism has no place in civilized societies terrorism or eku place nai eku jaga nai so we always stands for zero tolerance for terror thik ase Gaza is a terror free zone India supports the vision of Gaza becoming a de-radicalized terror free zone that does not pose a threat to its neighbors Israel and others so India hodai support kore je jun amar resolution dija ase resolution jehetu dia ase the de-radicalized and terror free zone becoming a de-radicalized and terror-free zone in Gaza. So, a bostu to amar India support kore. So, that resolution passed by UN, India is in support. So, hetu karne a news to article to newspaper ahise. International relations perspective keneka important hoy news to neighborhood and extended neighborhood. West Asia is part of India's extended neighborhood and stability here is crucial for India's energy security. Crucial hoy India for energy security and welfare of the Indian diaspora and India energy security karone West Asia is very important for India amar country karone bahut eta dorkar hoy energy security and Indian diaspora karone welfare of Indian diaspora karone to maintain good relation with country in West Asia ba Middle East thik ase multilateralism India's active participation in the UNSC debate underscores its role as leading power jehetu amar leading power who are in Asia as a leading power amar eta goal ase ami achieve koribo bicharu and a responsible stakeholder in global peace building so these things we can achieve through this dialogue or active participation in UNSC debates ঠিক আছে So, topic tour pra ami jodi MCQ jodi ami practice koribo bicharu this could be a probable MCQ jontu naki year bhitoror pra question ahar sambhavana ase porikha bilakot so consider the following statement regarding the composition of the United Nations Security Council jehetu ami composition or kotha pohisilu United Nations Security Council or uporot so option gita ami sam
তো এই অপশন কিটা চাই পিনি ইউনাইটেড নেশন সিকিউৰিটি কাউন্সিলৰ কম্পজিশনৰ ওপৰত এই স্টেটমেন্ট খিনি কাৰেক্ট হয় নে নহয় we have to see. So first option is the council consists of 15 members in total. There are 5 permanent members and 10 non-permanent members. Non-permanent members are elected for term of 5 years. So kun keita correct hobo? The council consists of 15 members. Correct hobo ne? Hoy, correct hobo. The council, United Nations Security Council consists of 15 members in total. Yes. There are 5 permanent members. Yes. Jehetu koislo 5 permanent member kun asile? US, Russia, China, France and UK. These 5 countries are a permanent member of UNSC. 10 non-permanent members. Yes, correct. So option 1 and option 2 are correct. Non-permanent members are elected for a term of 5 years. 5 years can elect kore jano ki boli koislo for term of 2 years, not 5 years, 2 years. So this statement would be wrong. So our answer ki hobo? Which of the statement given above are correct? Only 1 and 2. Only 1 and 2 are correct. Thik ase? So third topic and last topic of today's session is India-Arab League. India-Arab League bridging cultures, creating opportunities. India-Arab League hoise, hey India-Arab League karone kene dhৰণৰ cultural bridging hoise amar and how it's creating opportunities. Kene dhৰণে opportunities create কৰিছে অলপ আমি সামাজিম. Context and geopolitical landscape meeting. Second India-Arab Foreign Ministers meeting in Delhi, January 2026. So, recently second India Foreign Minister meeting was in Delhi. Regional stability can occurring amidst US military build-ups, tensions overall Iran and the transition towards peace in Gaza following the recovery of final Israel hostage. So, এইবিলাক instability majote এই meeting খন hoise tar result khini ami sam notable fault lines between intra Arab dynamics. Arabor majote ki dynamics choli ase hoine he Arab ami he Arabian sea osor pazor country khini ami Arab countries boli ko. So he Arabor intra Arab dynamics or majot intra Arab মানে আৰবৰ সেই কান্ট্ৰি খিনিৰ মাজতে কি ডাইনামিক্স চলি আছে সেইখিনি নটেবল ফল্ট লাইনস mean মাজত টেনশন হয়নে between Saudi Arabia and UAE Saudi Arabia আৰু UAE ৰ মাজত টেনশন হৈ আছে due to conflicting interest in Yemen and regional influence নিজৰ ইন্টারেস্ট ইন ইয়েমেন আৰু ৰিজনাল ইনফ্লুয়েন্সেছৰ কাৰণে যেহেতু বৰ্তমান সময়ত সাউদি আৰবিয়া আৰু UAE ৰ মাজত কি হৈছে ফল্ট লাইনস হৈ আছে তো তাৰ মাজতে সেকেন্ড ইন্ডিয়া আৰব ফৰেইন মিটিং হৈ গৈছে ইন দিল্লী recently hoy goise. Institutional framework evaluation formal engagement began in 2002. Memorandum of understanding established in the India Arab Cooperation Forum Forum in 2008 hoisile. So began junto formal engagement start hoisile 2002. Finally the India Arab Cooperation Forum established hoisile in 2008. ঠিক আছে new initiative inauguration of the India and Arab country chambers of commerce and industry and agriculture. So recent junto new initiative hoy etu loise the India and Arab country chambers of commerce and industry and agriculture. ঠিক আছে economic and connectivity pillars ki ase trade volumes bilateral trade exceeds $240 billion. So kiman bilateral trade hoise up $240 billion. SEPA agreements already signed with UAE and Oman. So আমি মনত ৰাখিব লাগিব যে আমাৰ কিছুমান আমাৰ খুদিব পাৰে যে এই কোন কেইখন কান্ট্ৰিৰ লগত আমাৰ SEPA agreement হৈ আছে. What is SEPA? Comprehensive Economic Partnership Agreement. So it's a kind of free trade agreement যোনটো নেকি recently আমাৰ EU ৰ লগত হৈ গৈছে. It's a kind of free trade agreement but beyond free trade agreement SEPA is there. So free trade agreement the jehetu amar tax cuts ba tariffs cut ebilak thake beyond this tariff cuts SEPA aru bostu ami yate include koribo paru. So it is a broad it is used in broad context than free trade agreements already signed with UAE and Oman. So jodi sao je UAE aru Omanor logot amar SEPA agreement sign hoise tar uporiu ami jodi aru sao dukhonman country jene dhore amar South Korea logot and Japanor logot amar ki hoise already SEPA agreement sign hoise. Thik ase. So India Middle East Europe economic corridor
এটো ইম্পৰ্টেন্ট হয় ইন্ডিয়া আৰব যদি আমি ইন্ডিয়া আৰব লিগৰ লগত যদি ৰিলেট কৰি চাও India Middle East Europe Economic Corridor. It launched at G20 2023 junto hoisle and G20 summit is a central focus on future connectivity. Ship and rail connectivity from India to Europe. India par Europe leke amar junto rail and sea rail and ship connectivity create koriba India Middle East Europe Economic Corridor. Thik ase India para Middle East connect koribo UAE lege connect koribo through ship and ship he major khini amar rail edi connect koribo then ako goi pini ami koloi jam Europe leke jam to ei road to through di ei corridor to through di amar jun bilak trade hoy Europe or logot hetu up to 40% fast hobo boli dharona kora hoise jehetu agate Suez Canal edi gole amar hei juntu trade or problem to asle amar slow hoy asli ba bahut khini ami problem or in the time of global volatility he khini olop অসুবিধা হয় কেতিয়াবা তো যদি এই ইন্ডিয়া মিডল ইষ্ট ইউৰোপ ইকোনমিক কৰিডৰটো হৈ যায় তেতিয়া মানে আমাৰ যোনটো ট্ৰেড হ'ব উইথ ইউৰোপ সেইখিনি আৰু বেছি ভালকৈ হ'ব বা ফাষ্ট হ'ব বুলি ধাৰণা কৰা হৈছে fintech integration of India's digital stack UPI Rupee in UAE Bahrain Saudi Arabia and Qatar Rupee dirham settlement system operation so এইবিলাক country আমাৰ যোনবিলাক UPI system আছে Rupee system আছে এইবিলাক তাতো এতিয়া আমি ইউজ কৰা দেখিবলৈ পাইছো বহুত কেইখন আৰব country বা middle eastern country হয় না so Rupee dirham settlement system operationalized ঠিক আছে so these are the important aspect about economic and connectivity pillars. Energy security dependency. The Arab region provides 60% of India's crude oil and 70% of natural gas. 60% of crude oil provide kore Arab region amak and 70% of natural oil. So 60% of crude oil and 70% of natural oil amak provide kore Arab countries. ठीक है sir? Strategic reservation agreement with UAE is UAE to store strategic oil reserves in India. LNG deals long-term contracts 20 plus years signed with Qatar and ADRE NOC Abu Dhabi National Oil Corporation in UAE to ensure long-term energy stability. These are the energy security things. Ebilak bostu energy security karone kora hoise. So defense and strategic cooperation. Strategic partnership India is a key partner in regional vision Saudi eblakolo partner korise maritime security alignment with India's sagar security and growth for all in region initiative strategic access to Oman's the port to monitor Indian or ocean region and Chinese naval activity these are important ekhini apnaloke alop just read kore dile hol these are important fact about this defense export growing interest from League of Arab States countries Indian hardware like Tejas aircraft BrahMos missiles and Akash system ebilakor uporat growing interest ami dekhiboloi pao League of Arab States bilakor pora so etu amar kane bahut important hoy for export purpose counter defense export counter terrorism strong consensus against cross border terrorism consensus against cross border terrorism ami dekhiboloi pao most LAS League of Arab State nations have condemned major attacks in India in Uri and Pulwama. So, Arab countries bilake bahut kekhon Arab countries ei attack tuk major jindilak attack asila in India by Pakistan hetu condemn kora dekhiboloi pao. So, here is the important MCQ ami sao regarding the economic and energy ties between India and the Arab League LAS consider the following pairs. Ami junkhini hoise strategic oil reserve agreement signed with Iraq. So আমি চাব লাগিব যে strategic যোনটো oil reserves আছে হেতু agreement কাৰ লগত sign কৰিছে ইৰাকৰ লগত sign কৰিছে বুলি কৈছে শুদ্ধ হয় নে নহয় Rupee dirham settlement operationalized with UAE Rupee dirham settlement কাৰ লগত কোনটো country লগত operationalized হৈছে UAE লগত হয় নে নহয় চাব major LNG deal in 2024 major LNG deal কাৰ লগত হৈছে signed with Qatar for 20 years is it correct so how many of the pairs given above are correctly matched so চাব লাগিব যে কিমান pairs আমাৰ ইয়াত correctly match হৈ আছে so first যদি আমি statement to sound strategic oil reserves agreement signed with Iraq no it is signed with UAE logot strategic oil reserves amar signed hoise not with Iraq so statement 1 would be wrong Rupee dirham settlement operationalized with UAE yes correct Rupee dirham jonto settlement hoy it is operationalized with UAE major LNG deal
major LNG deal 2024 signed with Qatar for 20 plus years. So this is also correct. So option B and C are correct. So how many statements are correct? 2 pairs. Only 2 pairs. Option B is correct. ঠিক আছে? So these were today's important issues. আজিৰ দিনটোৰ সকলোতকৈ আমি যদি ইম্পৰ্টেন্ট যদি ইস্যুজ বিলাকৰ ভিতৰত চাওঁ এই তিনটা ইস্যুজ বা নিউজ খুবেই ইম্পৰ্টেন্ট আছিলে আমাৰ এক্সাম পাৰ্সপেক্টিভত হোক বা আমি এনেও যদি জানিবলৈ বিচাৰো সো এই আৰ্টিকলছ খিনি বা নিউজ খিনি আজি আমি আলোচনা কৰিলো তাৰ উপৰিও আমি এমসিকিউ আলোচনা কৰিলো চালু আজি যোনখিনি এক্সামত আমাৰ এক্সাম বিলাকত আহিব পাৰে সো কাইলৈ দিনটোত আকৌ আমি আৰু বেলেগ এটা সেশনৰ হৈতে কাইলৈ দিনটোৰ ইম্পৰ্টেন্ট নিউজ খিনিৰ হৈতে আমি আকৌ আহিম সো আজিলৈ ইমানতে ঠিক আছে সকলোকে থ্যাংক ইউ